A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo yietc zungv se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndo wuov, mbuo laengz nyunc, nyungc-nyungc mbuo laengz nyunc bun mienh fai laengz nyiemc mau. Mbuo mienh gorngv beic sic, nyungc-nyungc mbuo zungv nyunc mv baac se benx nyungc longx haic nyei sic orqc. Aav dangh jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv nuqc-nuqv nyei, nuqc-nuqv nyei mangc jienv meih, nuqc-nuqv nyei mangc jienv yie, fai nuqc-nuqv nyei mangc jienv huaav. Mbuo gorngv nuqc-nuqv se mv zeiz gorngv longc buoz-ndoqv nuqv orqc. Nuqc-nuqv nyei se bun cing gorngv mbuo nyei m'zing naaic za'gengh mangc dingc mangc ziangx wuov norm dorngx, za'gengh mangc jienv mv heuc haaix ndau aqv. Mangc zunv mangc dingc wuov norm dorngx naaiv bun cing gorngv ninh za'gengh nuqc-nuqv nyei mangc wuov nyungc wuov orqc. Naaiv se gorngv taux mbuo mienh nyei waac. Weic zuqc nziex camv dauh fu'jueiv faix baan ninh mbuo gorngv waac zorpc janx waac camv daaih. Yie hnamv daaih mv gunv haaix norm guoqv yaac fih hnangv nyei. Mbuo yiem zuqc haaix norm guoqv mbuo nyei waac zorpc zuqc wuov nyungc janx nyei waac. Gorngv mienh waac nor mv baac mv zeiz mienh waac nor mbuo za'naaic zorqv janx waac faan benx mienh waac daaih gorngv. Muangx duqv bieqc hnyouv nyei lorqc, mv baac ninh maiv zeiz zien nyei mienh waac wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Maaih doic mbuo muangx liuz nzung mbuo gorngv taux ndau wuov, mbuo laengz nyunc bun mienh fai laengz nyiemc suei mienh. Zinh ndaangc mienh gox wuov baan aqv, ninh mbuo njaaux mbuo mv caux mienh doix-dekc, njaaux mbuo mv zuqc caux mienh nzaeng, mv zuqc caux mienh nzaeng hingh fai nzaeng jaax. Nyei gux naaiv haaix zanc gorngv heuc mbuo nyiemc suei yaac mv benx nyungc lorqc, nyiemc suei 10 nzunc yaac mv weih suei. Norm hoc mbuo haiz hnamv mv hiuv lorqc, ih zanc mbuo gox daaih, mbuo buangh nyei sic caux mbuo haiz nyei ziex nyungc zoux bun mbuo dorh deix waac daaih corng za'gengh zien haic orqc. Mienh gox mienh gorngv nyei waac naaic nyungc-nyungc zien nzengc. Mv baac dongh mbuo lunx nyei ziangh hoc naaic mbuo haiz mv maaih mueix, maiv oix sienx, yaac haiz maiv nangc oix muangx. Weic zuqc mbuo mv gaengh taux domh mienh wuov kang. Mbuo nyei hengx jeiv lunx nyei ziangh hoc naaic fu'jueiv lunx naaic ninh hnamv nyei jauv ganh nyungc. Mbuo nyei hengx jeiv gunv gox jienv mingh, mbuo gunv hnangv jienv domh mienh mingh, yaac gunv zuangv jienv domh mienh mingh. Ziex nyungc dongh wuov zinh ndaangc mbuo ong-gux njaaux mbuo, fai domh mienh njaaux mbuo, mbuo faix ziangh hoc mbuo hnamv daaih deix waac naaic longc mv zuqc. Yie mv muangx, yie yaac mv sienx, yie yaac mv hnangv nor zoux. Mv baac ih zanc ziangh haaix hnangv mienh yaac mv hiuv. Mbuo ganh se samx mangc gaax mbuo ganh maah. Yie hnamv daaih camv dauh mienh hnangv nor. Hnamv beiv hnangv zinh ndaangc se gorngv mbuo fu'jueiv mbuo maiv oix nyanc ba'daatc oc. Ba'daatc se im nyei zeiz nyei saah. Baac domh mienh gorngv kuv haic, ba'daatc naaic im nyei ndaang nyei, kuv haic. Mbuo yaac haiz im daaih nor, ninh mbuo jaa gorngv mbuo jaa maiv oix nyanc. Jaa gorngv nor mbuo jaa oix zoux bun ninh mbuo mangc gorngv mbuo za'gengh youx, mbuo za'gengh nqemh maiv oix aax wuov nyungc wuov. Mv baac ih zanc mbuo gox daaih za'gengh haiz ba'daatc kuv nyei, mv baac zungv lorz mv duqv ni. Zinh ndaangc domh mienh gorngv, laih kuv yaac mv hiuv duqv nyanc, dieh hnoi nor mbuo lorz mv duqv nyanc loh, dieh hnoi mbuo seix nor, aqc duqv lorz, lorz mv buatc nyanc loh. Mbuo mv sienx lorqc gorngv mbuo haih ngorc. Mv baac ih zanc gox daaih za'gengh haih ngorc nyei mv baac lorz mv duqv. Janx nyei ba'daatc se ganh nyungc, janx zuangx daaih hlo nyei nzueic nyei yaac mv im. Mienh nyei ba'daatc naaic im nyei ndaang nyei orqc, za'gengh kuv nyei. Caux orv fai caux deix orv junc fai orv faauv caauv daaih nqaai hietv deix fan-ziu za'gengh kuv haic orqc. Naaiv se gorngv taux gorngv domh mienh njaaux nyei waac naaic nyungc-nyungc naaic za'gengh zien haic nyungc wuov. Mv baac oix zuqc zuov mbuo nyei hnyangx-jeiv za'gengh hlang deix aqv. Benx domh mienh aqv, mbuo cingx daaih jangx taux domh mienh njaaux nyei waac naaic za'gengh maiv yietc joux guangc wuov nyungc wuov. Ih hnoi mbuo gorngv taux mbuo nyiemc suei fai nyunc laengz bun mienh se gauh longx jiex, weic goux jienv mbuo haih horpc fim dongh eix nyei jauv. Gorngv haaix nyungc yaac zeiz, haaix nyungc yaac baac, da'faanh mbuo kungx gorngv yie mv kangv, yie mv laengz, yie mv laengz nyiemc suei, mv duqv nzengc nyei, yie mv laengz dorngc, yie mv suei nor, za'gengh aqc duqv yiem nyei weic zuqc se gorngv yie hnangv nor hnamv, meih hnangv nor hnamv nor, mbuo hnangv deix nor haih juangc jienv dorngx yiem. Gorngv mbuo laengz nyei mienh weic goux jienv muoz-doic fai a'nziaauc-doic naaic, mbuo zuqc laengz hnamv ninh mbuo, a'hneiv ninh mbuo, a'hneiv ninh mbuo ndaangc, laengz hnamv ninh mbuo ndaangc. Mv gunv mienh haih hnamv mbuo, haih hnamv benx hnyouv baac mbuo ganh zoux ndaangc aqv wuov nyungc wuov. Manc-manc nqa'haav hingv se gorngv ninh mbuo haih hnamv duqv tong, hnamv duqv taux, ninh mbuo ganh manc-manc winh bun mbuo. Mv baac mbuo ganh oix zuqc hnamv ninh mbuo ndaangc orqc. Mv gunv ninh mbuo hnangv haaix yaac baac, mbuo nyei buonc se hnamv ninh mbuo hnangv. Mbuo ganh yaac zuqc laengz zoux hnyouv jangv nyei, za'gengh zoux, za'gengh gorngv yaac za'gengh zoux nyei orqc. Mbuo mv dungx la'guaih gorngv nduov mienh. Mbuo mv dungx hnamv gorngv, o, naaiv gorngv nduov dangh jiex dangh jauv hnangv, gorngv nduov piatv dangh norm hoc hnangv, gorngv nduov bun ninh sienx liuz yie gaux mi'aqv. Mbuo mv dungx zoux nyungc mienh orqc. Nor gorngv taux mbuo naaic oix zuqc za'gengh zoux hnyouv jangv nyei. Gorngv nyei waac naaic za'gengh oix zuqc zoux duqv taux nyei mbuo cingx daaih gorngv nyungc wuov, mv dungx la'guaih gorngv nduov mienh. Mbuo yaac zuqc laengz muangx, laengz muangx mienh, yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv mbuo zoux longx nor, win-wangv naaic ninh manc-manc zungv haih mau nyei, haih nyiemc mau nyei. Mv baac se gorngv mbuo ngaengc nor, mienh yaac ngaengc nor, meih ngaengc yie ngaengc nor, za'gengh aqc duqv taux fatv nor, za'naaic haih nqaapv nqorngv huv nyei wuov nyungc wuov. Maaih dauh oix zuqc nyiemc mau, hnangv naaic haaix dauh laengz? Mbuo zuqc laengz muangx waac, laengz zoux longx bun ninh mbuo. Naaiv se mbuo benx Ziouv nyei mienh horpc zuqc zoux nyei. Se gorngv mbuo laengz zoux longx nor, mbuo nyei win-wangv dieh hnoi yaac nziex haih longx nyei, haih zoux mbuo nyei kuv doic yaac duqv nyei, mbuo mv hiuv. Mv baac da'baav mienh aah, se gorngv da'baav mienh hmien hmuangx bun mbuo liuz, Mbuo yaac aengx zoux hmuangx nyei bun ninh zoux daaih zungv aengx gauh hmuangx ninh nor, nyungc mienh aah, mbuo aqc duqv jiu doic nyei liuz yaac mv haih noic duqv ninh daaih caux mbuo benx a'nziaauc doic orqc. Mv baac gengh zien nor mbuo zoux longx nyei ndaangc, win-wangv maaih maanc hnyouv haih mau. Mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih fai haiz haaix nyungc waac yaac zeiz, mbuo zuqc laengz nyiemc mau ndaangc. Se gorngv mbuo mv laengz nyiemc mau nor, ngaengc nyei ga'naaiv naaic mbuo mv haih noic duqv. Mbuo zuqc nyiemc mau liuz, cingx daaih haih noic duqv ngaengc nyei jauv, ngaengc nyei mienh. Cong-mengh waac hnangv daaih nor njaaux mbuo, Cong-Mengh Waac 15 zaang gorngv taux, mv gunv mienh ndongc haaix qiex jiez, ga'qiex ndongc haaix beqv, qiex ndongc haaix mbui, mv baac da'faanh maaih cong-mengh nyei mienh gorngv waac naaic, mbuo longc suonc hnyouv suonc eix, longc suonc nyei qiex gorngv dau. Mbuo nyei waac gorngv cuotv daaih hnangv maaih en-zingh, yaac hnangv maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Meih hnamv daaih mienh hnyouv mv mau fai? Mbuo mienh naaic se gorngv yie qiex jiez ziangx aqv, meih corc aengx jaa cuoqv bun yie nor, qiex jiez nyei jauv ziouc maiv haih jomc aqv. Ninh ziouc gunv zoux gunv hiaangx hnangv douz nor. Qiex jiez gau zuqc daaih njiepc douz aqv. Meih corc se aengx zorqv zaangh daaih gapv jienv, aengx zorqv biaaix daaih jaa jienv nor, ninh jaa hiaangx jienv mingh. Mv baac se gorngv meih suonc nyei manc-manc zorqv deix wuom daaih hnangv wuom nor, manc-manc fuqv jienv deix, fuqv jienv deix, ninh manc-manc sienc jienv njiec, aav dangh ninh ziouc naaic mv hnangv wuov nor beqv oc. Naaic gorngv taux mienh ndongc haaix ciouv, mbuo gorngv waac longx nyei nor, mv haih cuotv sic, yaac mv haih cuotv waac, yaac mv maaih dorngx nzaeng jaax. Maaih nduqc dauh ciouv hnangv, wuov dauh ninh mv zoux ciouv, hnangv deix nor haih maaih jaax nzaeng zeiz nyei saah? Mv baac se gorngv oix nzaeng jaax nor, mv zuqc gamh nziex. Meih gunv zoux ciouv nyei, beqv nyei, zoux maanh nyei, hnangv nor zoux nor, aav dangh meih duqv jaax nzaeng aqv. Mv baac naaic gaax mbuo nzaeng jaax naaic, za'gengh haih maaih mengh haic fai? Nzaeng jaax naaic benx mv maaih mueiz nyei jauv, yaac mv benx nyei jauv zeiz nyei saah? Mv dungx guangc mbuo nyei qaqv, guangc mbuo nyei waac. Zinh ndaangc lunx naaic mbuo henv nyei. Domh mienh gorngv qaqv naaic, lorqc gorngv mbuo nyei qaqv zungx, mbuo corc mv hiuv duqv gorngv mbuo qaqv zungx. Qaqv haaix jangx haih longc mv nzengc nor, mv baac ih zanc mbuo gox daaih mbuo hiuv, qaqv za'gengh haiz zoqc nyei orqc, longc mv dien hnangv haiz mv ndongc wuov henv aqv. Hnangv nor nor mbuo zuqc suonc nyei, manc-manc, mbuo mv dungx guangc qaqv, guangc mbuo nyei waac mingh caux mienh nzaeng. Nzaeng jaax yaac zuqc henv nyei, maaih qaqv nyei se daaih haih nzaeng. Gorngv waac yaac zuqc maaih qaqv nyei, se gorngv mv maaih qaqv mbuo yaac mv haih gorngv waac. Hnangv naaic tov Ziouv tengx jienv mbuo maaih cong-mengh haih longc Ziouv nyei kuv waac. Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv, oix zuqc longc cong-mengh, longc hnamv mienh nyei hnyouv, longc suonc nyei qiex gorngv waac, mbenc ziangx nyungc-nyungc yiem Ziouv nyei waac cuotv daaih. Weic haaix zanc mienh naaic meih, meih ziouc haih dau ninh mbuo. Mbuo gorngv cuotv daaih nyei waac naaic hnangv ndau wuov an jienv nzauv nyei lai nor, kuv nyei, maaih mueiz nyei nyungc wuov. Mv zeiz kungx an fanh-ziu domh mbiaatc guaav wuov. Yaac mv zeiz gorngv paetv zaamv nyei yietc nyungc yaac mv maaih, mv haih yungz mienh nyei ga'naaiv. Mv dungx bun yiem mbuo nyei nzuih cuotv daaih. Mbuo ganh buangh mienh, se gorngv mbuo nzunc baav hnangv mbuo mingh lorz ndie-sai orqc, ziangh hnoi ziangh aanx yiem wuov zuov, zuov gau zuov haiz kouv nzengc aqv. Buangh zuqc mienh fai buangh zuqc ndie-sai caux mbuo gorngv joux waac longx nyei, suonc nyei, haiz hnyouv kuh yiem nzengc zeiz nyei saah? Ninh mbuo mbuox dangh mbuo maaih joux waac gorngv daaih paaiv mengh nyei mbuox mbuo gorngv, Orv, ih hnoi naaiv maaih hnyouv nyungc cingx daaih zuqc zuov lauh oc, mv baac dangh duqv buangh nyei, dangh duqv buangh ndie-sai nyei. Gorngv nor mbuo zungv haiz hnyouv kuh yiem nzengc, mv gaengh buangh ndie-sai zungv jangx baengc oix longx haic nor zeiz nyei saah? Mv baac se gorngv mbuo kouv yaac kouv aqv, guangc jienv ziangh hoc ziangh hnoi yiem naaiv zuov, aav dangh aengx buangh zuqc janx ciouv ciouv nyei caux meih gorngv waac, meih haiz hnyouv deix nor, za'gengh haiz ndongc wuov nyei maiv lamh kaux dorngx orqc. Mangc haaix yaac mv zeiz, haiz nyiemv haic nor hoc naaic gengh se haiz mangc haaix ndau yaac mv zeiz mbuo nyei muoz-doic, mangc mingh haaix bung yaac mv zeiz mbuo nyei biauv, mv zeiz mbuo muoz-doic cien-ceqv. Nyiemv yaac mv zeiz, ndopv ndau yaac mv zeiz orqc. Mbuo mienh naaic dauh dauh mienh qiemx zuqc mienh zoux longx bun mbuo, qiemx zuqc mienh gorngv waac longx nyei bun mbuo. Weic naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oix zuqc longc waac suonc nyei dau, weic haih zorqv wuov mienh qiex jiez nyei wuov diuc eix leiz, qiex jiez nyei wuov diuc hnyouv naaic zorqv njiec daaih bun ninh manc-manc suonc jienv njiec daaih. Mv gunv maaih haaix nyungc sic fai maaih haaix nyungc waac, Mbuo laengz nyiemc sueih ndaangc. Se gorngv mbuo yietv buangh haaix nyungc sic, yietv haiz haaix nyungc liuz, mbuo mv nyiemc sueih mbuo kungx nzaeng hingh, kungx zoux henv hnangv. Mbuo mv nyiemc sueih nor, zoux bun nzaeng jaax nyei jauv mv zeiz gorngv nzaeng hnangv, haih mborqv jaax. Maaih deix mv zeiz gorngv mborqv jaax hnangv, haih mborqv ga'naaiv, haih mborqv fu'jueiv, mborqv fu'jueiv baamz mienh. Nzunc baav mbuo nzaeng jaax laaix fu'jueiv, zeiz nyei fai? Nzunc baav mbuo nzaeng se laaix deix baav lai ga'naaiv-louz, fai laaix ndeic-nqenx, laaix diqv dien fai-fiuv nyei sic hnangv la'fapv nor. Mv baac mbuo za'gengh haih maaih mueiz gau dorh daaih caux jienv nzaeng. Jangx jienv mv gunv maaih haaix nyungc sic baac nyiemc sueih ndaangc, mv duqv gaengh caux ninh mbuo nzaeng oc. Se gorngv mbuo nyiemc sueih zoux bun ninh mbuo ciouv nyei jauv, zoux bun ninh mbuo zoux sic maanc nyei jauv manc-manc suonc jiez daaih. Mbuo laengz nyiemc bun mienh se gauh longx jiex zoux henv, zoux ngaengc. Yietv ngaengc liuz nor, mbuo ziouc oix zuqc guangc ziex nyungc nyei oc. Hnangv naaic za'gengh huaang mv zuqc yietc deix. Nzunc baav laaix mbuo yiem biauv mbuo ba'laqc nzaeng jiex ndaangc mingh. Aav dangh mienh zien naaic mv coiv mbuo nor, zoux bun mbuo haiz hnangv daaih nor zoux yaac mv zeiz nyei nyungc wuov. Mbuo mv dungx taux kang oc. Oix taux kang nor mbuo jaa-ndaangc zorc mbuo ganh liuz aeqv, tiuv dangh mbuo ganh ndaangc oc. Mbuo laengz nyiemc sueih mv baac mv zeiz gorngv mbuo nyungc-nyungc zungv laengz muangx mienh waaic mienh nyei za'eix. Mbuo mv muangx mienh waaic mienh nyei waac. Se gorngv yietv dorngc liuz fai hnangv deix nor, maaih haaix nyungc yaac baac, mbuo zuqc ginv jienv muangx liuz, horpc zuqc hnangv haaix nor zoux longc Ziouv nyei cong-mengh caux Ziouv nyei suonc zingh suonc eix nyei wuov nyungc hnamv zoux mbenc, mbenc sung mingh. Haaix nyungc yaac baac, da'faanh mbuo donc diqv dien fai longc dangh Ziouv nyei eix nor, ca'bongc nyei jauv ziouc haih zoqc njiec daaih oc. Mbuo oix zuqc haih hoqc hiuv taux caux mienh jiu duqv doic njiec. Mbuo hnamv taux gorngv, se gorngv meih yaac hlo, yie yaac hlo, mbuo mv haih juangc duqv dorngx yiem fai yiem maiv njiec. Mbuo ganh hnamv gaax mbuo dorh jienv jui mingh ndeic nyei ziangh hoc, se gorngv mbuo gaeqv duqv norm sopc hlo gau, dapv jienv cuotv ndaamv-jui jiex mi'aqv, aav lamh buangv aqv. Aengx gaeqv duqv norm daaih, gaeqv duqv norm guaa daaih yaac hlo yaac ndaauv, mv maaih dorngx hietv aqv. Ih norm zungv mv benx nanv mau nyei ga'naaiv, yaac mv benx zoux faix nyei ga'naaiv. Mv baac se gorngv mbuo duqv yietc norm domh sopc hlo nyei dapv jienv, wuov deix mbuo mingh maeqv ga'maeqc oc, maeqv ga'maeqc mbiutc lo haaix daaih, dapv dapv cipv cipv jienv fapv jienv ndau wuov ninh jaa-lorng nyei dorngx wuov, ninh kungx nyei dorngx, ninh njongx nyei dorngx naaic, mbuo zorqv fapv jienv naaic, zorqv muonc nyei mau nyei faix nyei ga'naaiv dapv dapv jienv deix dorngx, mbuo dapv duqv ga'naaiv camv nyei. Se gorngv yie yaac zoux domh sopc, meih yaac zoux domh sopc, mbuo ziouc yiem mv njiec oc, aqc duqv jiu doic. Hnangv naaic maaih deix mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix, nyiemc suei, nyiemc mau, maaih hnyouv hnamv mienh, yaac funx gorngv mienh gauh longx ganh. Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv? Ging-Sou gorngv, maiv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx fai ceng ganh hlo. Oix zuqc laanh caux laanh nyiemc zoux faix, funx mienh gauh longx ganh. Maiv dungx kungx hnamv ganh nyei nza'hmien. Oix zuqc maaih hnyouv jangx taux ga'nyiec nyei mienh. Mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc Yesu nyei hnyouv. Mienh muoz-doic aac, mbuo baamh mienh se jienh zoux nyei se, yie oix ceng yie ganh gauh hlo, yie ganh gauh guai. Yie funx gorngv yie gauh haih mienh, nyungc-nyungc mbuo zorqv mienh zatv jienv. Naaiv se baamh mienh nyei hnyouv. Weic naaiv Ging-Sou se daaih gorngv mv dungx hnangv nor zoux. Mbuo oix zuqc zoux nyungc-nyungc weic mienh, mv zeiz zoux weic ganh. Mbuo funx nyei jauv mbuo zuqc funx gorngv mienh gauh longx yie, mienh gauh longx ganh. Mbuo zuqc zuotc Giduc, maaih Giduc nyei nyungc hnyouv. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv nor, mbuo haih caux mienh camv yiem duqv njiec, caux mienh camv yiem duqv jorm, yaac yiem daaih za'gengh haiz maaih mueiz nyei nyungc. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih Giduc nyei hnyouv ni, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc douh mbuo ganh duqv longx. Mbuo ganh nyei hnyouv se hnangv nor, mv baac Ging-Sou mbuox mbuo, mv dungx hnangv nor zoux, oix zuqc funx mienh gauh longx ganh. Da'faanh mienh gauh longx yie, mienh gauh horpc yie, zoux haaix nyungc yaac mbuo mv maaih dorngx guaix mienh aqv, weic zuqc mienh gauh longx yie ni. Nyungc-nyungc mbuo funx gorngv mienh gauh longx, mbuo ziouc haih taaih mienh. Mv baac mbuo taaih mienh yaac mv zeiz gorngv mbuo zuqc mangc faix mbuo ganh oc. Mbuo ganh nyiemc mbuo ganh zoux faix, mv baac mbuo mv mangc doqc mbuo ganh. Mienh zoux ziex nyungc bun mbuo, mv baac Ging-Sou gorngv, maiv dungx zoux orqv winh orqv bun haaix dauh. Zuangx mienh funx longx nyei oix zuqc longc hnyouv zoux wuov nyungc. Se gorngv yiem mbuo, mbuo haih zoux duqv haaix nyungc weic caux zuangx mienh baengh orn nyei yiem, ziouc oix zuqc zoux wuov nyungc aqv. Bun cing gorngv maaih mienh zoux orqv nyei sic bun mbuo, maaih orqv mienh zoux mv benx nyei sic, nziex nyanc meih fai, waengc meih fai, pienx meih fai, mangc doqc meih fai. Mv baac Ging-Sou gorngv, deix jauv naaic mbuo mv zuqc winh ninh mbuo lorqc. Ninh gorngv doqc meih, meih yaac mv zuqc gorngv doqc winh ninh. Ninh pienx meih, meih yaac mv zuqc pienx ninh. Ninh njaapc meih, meih mv zuqc njaapc ninh. Mbuo zuqc zoux nyungc-nyungc weic haih caux zuangx mienh baengh orn nyei yiem. Haaix nyungc zoux liuz bun mbuo mv nzaeng jaax, haaix nyungc zoux liuz bun mbuo horpc fim dongh eix nyei, mbuo ziouc zoux wuov nyungc aqv. Haaix nyungc zoux liuz haih cuotv waac, zoux liuz haih cuotv sic, mbuo maiv zoux. Ziex nzunc mbuo caux muoz-doic, caux nziaaux-doic fai juang-laangc mienh, mbuo haih jangx zungv haih daav cuotv win-wangv nyei nor, fai maaih deix mbuo mv zoux, mienh ganh zoux. Mv baac Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Ging-Sou gorngv, mv dungx jaauv win oc. Oix zuqc jiu bun Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh mbenc, weic zuqc maaih waac fiev jienv gorngv, jaauv win se yiem yie, yie za'gengh jaauv aqv. Ziouc buonc mienh za'gengh zoux dorngc meih, meih yaac mv zuqc jaauv, weic zuqc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ganh oix jaauv. Naaic Tin-Hungh nyei gong mv taux mbuo jaauv. Mbuo nyei gong se nyiemc laengz liuz funx mienh gauh longx, mv winh orqv nyei bun ninh mbuo, zoux longx nyei bun ninh mbuo, naaiv mbuo nyei gong. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hanc mienh, mbuo nyei hnyouv za'gengh hnangv jangx zanc-zanc maaih ndau waac la'nyauv nyei, kouv nyei, hniev nyei jauv zanc yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo mienh aah, oix tengx mienh fai bieqc hnyouv mienh, korv-lienh mienh nyei mienh aah, ninh gorngv maaih hnyouv suonc nyei mienh aah, mbuo gauh haih tengx duqv zuqc mienh. Hnyouv suonc nyei mienh oix duqv zipv dongh Yesu gorngv nyei. Hnyouv suonc nyei mienh oix maaih zingh nyeic zuov jienv ninh mbuo. Weic naaiv mbuo laengz nyiemc suei, laengz nyunc bun mienh. Mbuo laengz nyunc fai laengz nyiemc naaic mv zeiz gorngv mbuo dorngc, mv baac mbuo laengz. Mbuo horpc nyei jauv Tin-Hungh buatc nyei. Mienh dorngc nyei jauv Tin-Hungh yaac buatc nyei. Tin-Hungh ganh oix tengx mbuo mbenc. Mbuo nyei gong, mbuo zoux longx bun ninh mbuo, funx ninh mbuo gauh longx mbuo, taaih ninh mbuo mbuoqc naaiv hnangv. Dongh wuov buatc mv horpc nyei jauv, horpc zuqc mbenc, horpc zuqc gorngv, horpc zuqc donv, fai horpc zuqc zoux bun ninh njaaux dangh bun ninh hiuv mingh. Dongh deix yietc zungv naaic, Ging-Sou gorngv, naaic benx Ziouv nyei gong. Ziouv ganh zoux. Ziouv yaac za'gengh oix zoux aqv. Hnangv naaic mbuo mv dungx bun orqv nyei hingh mbuo, mv baac mbuo zuqc bun longx nyei hingh orqv nyei. Naaiv se benx Ziouv gorngv nyei waac. Ziouv nzengc-nzengc gorngv nyei waac naaic, ninh kungx gorngv daaih daaux zuqc mbuo nyei hnyouv, wuotv zuqc mbuo nyei hnyouv zeiz nyei saah? Weic zuqc mbuo mienh aah, buatc mienh hnangv nor zoux bun yie naaic, yie za'gengh se diev daaih yietc nzunc jiex nzunc lauh aqv. Diev taux ih zanc yie funx jienv gorngv yie mv diev aqv, mv baac Tin-Hungh aengx gorngv heuc diev jienv mingh. Mbuo zuqc laengz zingh Ziouv dongh waac Ziouv dangv jienv mv bun mbuo zoux naaiv deix sic. Mbuo jangx zuqc zinh ndaangc Ndaawitv nyei fai? Dongh ninh mingh, dongh ninh biaux maengc nyei ziangh hoc, ninh bun ninh nyei mienh mingh dauh Janx nyei biauv, tengx ninh mbuo lorz deix ga'naaiv nyanc, se Naa^mbaan nyei biauv. Wuov dauh mv bun ninh aengx gorngv doqc ninh, zoux bun ninh qiex jiez gormx fiungc aqv. Ninh zungv mbenc ziangx nzuqc, mbenc ziangx cang, mbenc ziangx nyungc-nyungc wuoqc ginc, weic mingh zorqv dauh mienh nyei maengc caux jienv ninh yietc zungv nyei mienh nyei maengc. Mv baac nqa'haav ninh nyei auv yietv haiz hnangv ziouc siepv gau, zorqv ga'naaiv mbenc ziangx nzengc nyungc-nyungc, ninh ziouc liemh zeih cuotv jauv mingh buangh Ndaawitv, liuz dangv jienv mv bun Ndaawitv zoux deix sic. Ninh gorngv mbuox Ndaawitv, Ziouv mv bun meih, Ziouv ganh dangv jienv mv bun meih zoux bun mienh nyei nziaamv liouc cuotv. Hnangv mbuo mienh gorngv nor, mbuo gorngv, Ziouv ganh dangv jienv mv bun meih mingh zorqv mienh nyei maengc. Se gorngv meih zorqv liuz mienh nyei maengc, meih ziouc maaih zuiz, liuz ziouc oix linh taux meih. Liuz nzunc nor, meih ganh yaac dorngc nyei. Mv baac naaiv Ziouv hnamv haic meih, mv bun meih zoux. Fih hnangv nyei, da'faanh mbuo nyiemc nyei mienh, Ziouv ganh oix tengx mbuo zoux dongh mbuo zoux mv taux fai mbuo mv duqv zoux nyei wuov nyungc wuov. Ziouv ganh hiuv duqv nzengc mbuo buangh nyei jauv. Ziouv mv daan hiuv duqv meih, Ziouv yaac hiuv duqv wuov dauh. Mbuo nyei Ziouv se benx baengh fim nyei Ziouv, yaac benx dongh waac mangc mv buatc nyei Ziouv, mv baac ninh mangc duqv buatc mbuo, ninh yaac hiuv duqv mbuo nyei. Maaih deix caux mbuo caengx, caux mbuo zanc-zanc maaih waac nyei mienh, mv zeiz haaix ndau go haic nyei mienh. Mbuo ganh nyei muoz-doic, mbuo ganh nyei baeqv doic fai youz doic fai, mbuo nyei muoc fai mbuo nyei gou fai, dongh yiem ndau biauv-hlen biauv-ndiev nyei mienh, caux mbuo cien haic nyei mienh, fai maaih deix daaih caux mbuo zungv juangc jienv biauv. Mv juangc mv baac biauv-ngorh daaih donx jienv biauv-ngorh nyei fai, fai nqaeqv peng njongc hnangv fai. Haaix dauh zoux bun meih haiz taux ih zanc mv baac haiz hnyouv mv daaih yaac aax. Taux ih zanc mv baac haiz hnyouv gu'nyuoz naaic haiz cutv-cutv nyei hnangv maaih wuom-mbueix yiem gu'nyuoz zanc-zanc mbueix jienv, biuix jienv oix cuotv haic aqv. Mv baac diev jienv taux ih zanc daaih. Mbuo zoux, zoux taux muotv, diev, diev taux daauh, weic Ziouv haih zoux ninh nyei gong. Ziouv buatc meih buangh nyei sic. Ziouv hiuv duqv meih buangh haaix nyungc mienh. Ziouv hiuv duqv gorngv haaix zanc horpc zuqc zoux haaix nyungc. Tov Ziouv tengx jienv meih, tengx jienv mbuo yietc zungv, bun mbuo yiem naaiv seix zaangc haih hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor zoux mienh, hnangv haaix nor caux Ziouv dongh hnyouv, hnangv haaix nor bun Ziouv maaih buonc yiem mbuo nyei maengc, mv zeiz ei mbuo ganh cong-mengh hnangv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo orqc. Mienh muoz-doic, hnoi mbuo ziangh hoc aengx nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.